Ka MLA su tengah saipung konstituensi ka Kong Santa Mary Shela, habakren haga jingalang ka bala khot da ka NPP amla remblong, ban panjing kersyan na ka benta ka kertong ka NPP, sya ka election MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Seat, ka Dr. Maisel Amberin Lingdo, kala ong bau MP ka Shillong Parliamentary Seat ulalong kum upana. Kala penpau baki khatsan tali kisnem kiba ulalong kum UMP, haka marwe ka sngawla kumba udai upana. Kumta kala kentu ki pai ba banjid MP no da ka kemi ka ban pe ya ki jingdon kam jong ki khon kikti. Syu kane ka MLA kala kenturu ya ki nong trei bat nong kersyan ka parti bakim dei ban sngap ya ka jingkan tho jong ki we ki parti ba ka NPP ka de ka parti ka babamsap bat ka ba perkhat tang ya lade. Ka Kong Santa kala kenturu ya ki pai ba ban kersyan ya ka Dr. Amberin Lingdo da ka ba penjob dan burom ya ka ha kane ka election MP ka ban wan. Kenang bakan yo ban bot ya ki dinjat jong ukpa jong ka ba Peter Garnet Marbanyang bam kuai hadua rublei ubala no senyang shibun na ka benta ka jela. Ha kane ka jingalang ka NPP blok Amlarem laya don lang ru u National General Secretary NPP ubalong ru usembut menteri rangba ka jela mas nyau bahlang dhar na lor ki we. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I'm happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center. Tengah kuat pensiun pi, dayu bat pijan kani ke parti yang ini ke NPP to kawi ke parti waklan bah kuat Meghalaya. Tangwa ama ongi kadang klan kadang kentok itu. Kejing kerku belai di to cerkai. I somo di ki MLA na kuat Jeng Hills I kata betit. So kemen cucui wa em ke candidate yang ina NPP to ke badan Amberin Lingdo. So kemen ini dia ta Muslim Araja kat candidate to ongi to NPP wat to man ke MDA government to yo kerchan sa ke UDP. Tahun Muslim to M ke tre ke thet yang ke parti yang ke candidate yang ini. Ide yo yang candidate ini. Wasio kemen adu kata to awi ke man be. Manu ke wi ke man be. Wa krech tom kawa pat ya ka roy ka par yung moro ka state yung ini yo bat pijan ka hini to wa sosen na job kawi ka man be nga oy pi nga personally wa chamaka man la ka por ye cham ye klami to ka kawi ka wa perkhat bha ka menta ka roy ka par yung kanika state Meghalaya yung ini nga ko pan siwa pi tipat pijan ka to apu yung late Arjilindo, kakon yung late Peter G. Marbanyang utero MP manu, MLA jo manu, puyong kala umanu kama MLA. Kate nga OMP, hagani hajar puso to punjok emurami ka, yo naganam guburam yo upayang ka. Tengah ko OMP heni por, hap up. Bon kini kita head look into the club ni, ngalai jauh bau batai bi, hap up ya kijing pencoy ya kijing parti. Kajian ulat iredoi, siapa ham up ya kijing pencoy yang ki, ba dua ke bi pencoy ba ke NPP tok ke parti kawa bangsa ke parti kawa perkat ya lade. Ka parti bon jag hajing jing pencoy ka punyo gi pi jing bakalay ni tanga OIP hajing ha
Hajing yung nga hati ama sofa usnem. Dang nga na juk kra parti yo nga OIP kam gani ka parti NPP myo ire. Ba boro kra lang. Nado Honorable Chief Minister yung Shri Conrad K. Sangma. Nado Sir Preston. Nado Sir Singaw Halang Har. Boro kra lang syuruk. Nga OIP hamsyo tok bakalaya gani ka parti yung ka parti NPP to ko bi ka parti daw ku chakman. Singaw ba hey news nem arajar puso. Nga singaw ko OIP arto ni abi unu pama ko MP yung ni abi maram mo. Kat sanstem daman kamu MP nga singaw datok panai. Tengah OIP ton jadi dak tre dak beyong ka Madam Amperin bindo upenjok amburomiga yo pat ko komiti yung ka hagani ka Meghalaya yung tengah singa datok por jadi dagabe tamar tama yung ta singa ba ngakam ke MLA yung asan suka sa konsensi karpat jori piboro hagani ka amlarem konstituensi niyo amlarem konstituensi singa ba ya kercang ya emlang wei na yang ni election MP yang ke Madam Punjab Amburamia yang ke Madam Amperin yang terpak jore pindu mensen yang ngana muomai piwa dojing kermen repi ama maya pi mas lafan pampur gajing maya yang pi ya kan ni galong kumi yang tengah ko umpara penjurang pi wasle ke porta nang MC ki arling udai kelam Kwa itil kau kerpat ipi borok siapa penjob ya ke NPP dayu bagi ke sarkar hal ke Meghalaya atau ke NPP hi tahapo central government la to man na ke NPP yo man ko i ka tri ka trip yang ke NPP upay haduk dali